wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jerzy Górnicki, Biały Kruk. Czy czarny kruk osiwiał? Czy to płatek śniegu rozlał się zimnem w moim oku? Jako cień z nieba splątał nogi w biegu. Uniosłem głowę. Gdzieś w białym obłoku zawisł jak myśl ukryta w ciekawości tłumu. Czy czarny kruk osiwiał z bezsilności losu, patrząc jak drzewa wiatr w zapałki zmienia? Została pustka. Pustka jest bez głosu, głęboka, czarna, jak cmentarna ziemia, na której krzyże z drewna rzędem stoją. Czy czarny kruk osiwiał? A może był biały? Wysłannik niebios, by uczyć mądrości głupców, co słów szukają w alfabecie całym, bo w pustce duszy nie znajdą miłości, którą niepamięć na drodze do słupa przybiła. Mój biały kruku, spójrz mi prosto w oczy, ty widzisz to, co ja przez okulary, gdy patrzę w słońce, jasność myśli mroczy, a w cieniu jego świat jest tylko szary. Jakby się zapadł za horyzont wzroku. Czytał Bogdan Tmowski.